Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Ah, bonsoir tout le monde. Koman i lé ? J'adore parce qu'on est le 1er avril. Oui, on peut faire des blagues jusqu'à 21 heures. Ça, c'est cool, ça. Bon, en tout cas, soyez les bienvenus sur la radio pour ce soir. Comme chaque jeudi soir, d'ailleurs, votre émission, le Tropical Night Live Tour, jusqu'à 21 heures. Avec, en prime time. Oui, on dit en prime time. Le rendez-vous jeu. Justement, le rendez-vous jeu pour le poisson d'avril. Ouais, ça, j'adore ça, le poisson. À 20 heures, justement, la rubrique Tropical Girl avec Anaël pour ce soir. Et puis jusqu'à 20 heures, le jeu, le ni allô, ni bonsoir. Voilà. Et juste avant le jeu, le ni allô, ni bonsoir, on va s'écouter d'ailleurs deux titres, notamment donc une, c'est Marcus avec Jonah, en featuring avec justement le duo. Avec le titre Mi Amor, on aura également donc une exclusivité de Jelissa et Mélodique avec le titre Mon Envie, ça sera tout à l'heure. Et puis justement, parce que néna une personne ke la gagné trois séjours à l'hôtel. Et justement, comme on est le 1er avril, on va faire une petite blague. Nou va voir si le poisson i bèk, hein, nou va voir si i bèk. Donc, on appelle Manon du côté de Saint-Pierre. Donc, elle a gagné trois séjours pour deux personnes à l'hôtel Le Floralis. C'est parti pour ce soir. On appelle Manon et nou va voir si i kroi au poisson d'avril ou pas. Allez, c'est parti. Manon sur le standard pour ce soir. Alors. Sa i fé mon voi, voilà quoi. I tranm in pé. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Oui. Oui, bonsoir, mi lé bien sur le portable de Marion ? Enfin, Manon, pardon. Oui, c'est ça. Oui, Manon, oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, ça va ? Ouais, ouais, ça va, et vous ? Ah ben, ça va, tranquille, comme le vent, comme le vent. Comme le vent, le vent, il a fait un petit peu quand même, en ce moment. Ah. Oui, on n'entend pas trop bien. Koman sa, ou antann pa tro bien ? Là, ça va ? Oui, là, lé bon. Bon, là, lé bon. Oui, c'est le vent qui fait un peu le bug en ce moment. Alors, Manon, en fait, ou koné poukosa mi apèl aou ? Bah, c'est pour le truc de l'hôtel, là, non ? Oui, c'est ça, c'est ça. Bon, en fait, mi néna la mauvaise nouvelle pour ce soir, Manon. Pourquoi ? Parce que, en fait, normalement, la eu un bug sur le jeu. D'accord ? Et justement, c'était la personne d'avant ke la gagn les trois séjours pour deux personnes. D'accord. Voilà, donc, en fait, la eu un bug et du coup, néna deux personnes ke la repar, ke, en fait, i repar avec trois séjours et bah, du coup, la eu un bug internet, enfin, un bug au niveau des SMS. Et ben voilà, donc tout compte fait, c'est la personne d'avant, parce qu'en fait, la participé, justement, la personne d'avant la participé à 8h30 et 24 secondes, et ou c'est 8h30 et 25 secondes. Ah bon, d'accord, ok. Donc, ah, mais pas de souci. Donc, voilà, donc, la eu un, voilà, donc la eu un bug vraiment total, quoi, dans la minute, dans la seconde près. Ou lé déçu ? Non, mais lé pa grav, hein. Ou lé sûr ? Bah oui. Et si justement, ou noré gagné ces trois séjours, ou noré bien profité. Ah, comme tout le monde, bon, ça, mais bon, après, lé pa grav, tant mieux, ça fera des contents. Ah, bah oui, bah, la gagnante est contente, hein. Bah, tant mieux, elle pourra profiter de son séjour à l'hôtel. Voilà, Manon. Manon, aou sité, nou lé le 1er avril. Franchement, non. Franchement, là, ou vien manzé. Oui, c'est ça, c'est tellement incroyable. Ou vien manzé poisson osi, ouais, lé pa posib. La, ou vien manzé gro poisson, la. Aïe, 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 aïe. Et en plus, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM. La, tout le monde antann dir, oh, manzé gro poisson. C'est n'importe quoi. Ah, non, mé lé vré, nou lé vréman en direct à la radio. Atann, mi mèt le jingle de la radio pour ce soir. Alors, écoute, donc, le temps que la souris arrive ici, voilà. Alors, écoute le jingle. Kayanm FM, 106.9 FM. Alor, ou la vi. Hein ? Ouais, ouais, ma antandi. Hein ? Ou la bien antandi. Ah bah voilà, ou la bien antandi, ou la bien manzé. Sé in komik osi, zot, hein ? Ah bah, falé bien fé sèt blag pou le 1er avril, hein. An plis, ou la zoué se matin, le 1er, ou la zoué le 1er, bah, d'ayèr, ou la zoué se matin a 8h30 é 26 segonn. Ou la osi manz in gro poison. Ah. Bon, éfèktivman, ou la vréman gagné lé troi séjour pou dé pèrsone a lotèl Floralis avèk petit déjeuner inclus. É sé zanti. Voilà. Donk, la di, oui, mé mi kontan pou lot gagnant, hein. Mé apré, non, mé apré, si navé in ot lavé gagné, tan mié pou zot. Ah la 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 la. Té, lanimatèr sovaz, hein. Non. Bon, oui, ou la vréman gagné é mi rapèl aou an antèn pou voir koman rékipéré out troi séjour pou dé pèrsone avèk petit déjeuner inclus. Manon, èske ou na in ti mésaz a pasé an dirèk a la radio se soir ? Alor, ma trè mal konpri sak ou la di amoin, ou vé bien répété, s'il te plaît ? Alor, èske, justeman, ou na dé mésaz a fèr pasé an dirèk a la radio se soir ? Bah, des bisous à la famille. Puis, bah, c'est tout, mi pans, hein, et, bah, bonne continuation à zot osi. Dakor, i di pa mèrsi lanimatèr, anfin, le kado, alor. Oui, i di mèrsi a la fami. Ah, bin, lé bon. Bin, mi noré di fé le poison d'avril, mi noré apèl aou domin matin, mi di, oui, sété in poison d'avril yèr, é ke lété an dirèk a la radio, mi noré fé ékout aou lé zafèr. Domaz, in ? Sa. Non. Ah, mi noré lès aou. Ou la shoizi le bon moman. Mi noré lès aou flipé aswar, mi di, té, bin, ma la zoué, ma la pèrd. Ah oui, domin matin, mi rapèl aou, anfin, éfèktivman, ou lavé gagné. Mé bon, voilà. An tou ka, Manon, mi rapèl aou an antèn pou voir koman rékipéré troi séjour pou dé pèrsone, lé bon ? Ok, merci beaucoup. Merci, allez, à tout de suite. Merci. Allez, ciao, bye bye. Allez, 19h14, en tout cas, sur la radio pour ce soir. Bah oui, c'est un poisson d'avril. Et ça sera dans un instant également le jeu le ni allô ni bonsoir sur Kayanm FM. Alors, mark la pause et on revient juste après. Kayanm FM, Kayanm FM, Saint-Denis, 106.9 FM. 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. C'est quand tu vas mettre des paillettes dans ma vie ? Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Allez, c'est parti pour le rendez-vous jeu de ce soir. Le jeu, le ni allô, ni bonsoir jusqu'à 20h. À 20h, la rubrique Tropical Girl avec Anaël pour ce soir. Et puis le rendez-vous jeu en deuxième partie à 20h30 pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel. Èl i apèl Isabella. Oui, Isabella sur le standard. Isabella sur le standard du côté de Saint-Denis. C'est parti, Isabella. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonsoir. Pardon ? Oui, bonsoir, mi lé bien sur le portable de Isabella ? Oui. Allô ? Oui. Oui, alor, mi na du mal a antann aou, Isabella. Oui, c'est qui ? Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou lé bien ? Alors, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Alor, mi na du mal a vréman antann aou. Oui. Allô ? Oui, pardon. Oui, voilà. On dirait au téléphone, on dirait il y a un bug, non ? Oui, on dirait comme ça. Oui. On dirait, soit na in bug, soit ou lé timid. Non. Bon, alor, Isabella, mi na in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Par la bone ou la movèz ? N'importe. Par n'importe ? Oui. Bon, bin, mi va anons aou la movèz nouvèl. La movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, la réponn allô é ou pas a koté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour ce soir, Isabella. Oui. É la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Isabella. Ah, dakor. Ah bah oui. É la, ou lé ankor pli timid parske i antann pi ou. Ah bon ? Bah oui. Koman i fé la ? On diré ou lé dan out li. Oui, lé vré ke 18 èr, le couvre-feu, hein, donk lé vré, demoun sa dormi bonèr. Ouais. Ah, Isabella, èske ou lé désu, déza, dan in promié tan ? Non. Non ? Ou lé sir ? Non. Oui. Bon, ou vé mi lès aou in ot shans ou pa ? Non, sa ira. Ou lé sir ? Oui. Sèrtin ? Non, mé sa i koz konm ou, hein. Mé, bah ouais, mé koz dousman, tu vois. T'es sûr que tu veux pas une deuxième chance ? Non, c'est bon. Bon, est-ce que t'as un message à faire passer en direct à la radio, Isabella ? Non, pas vraiment. Même pas pour l'animateur ? Ben, il n'était pas prévu. Oh là là. Ou la fout osi, moin. Bon, an tou ka, Isabella, ben, ékout, très, très bonne soirée, bonne nuit, parske on diré ma fé révèy aou. Non, merci. Voilà, an tou ka, bisous, une très bonne soirée. Ciao, bye bye. Merci à vous aussi. Allez, au revoir. Allez, ouais, Isabella, elle était dans son lit, il faut le dire, hein. Écoute, hein. Koman i fé la ? Ah, koman i ral sa, oh. Allez, c'est parti, on appelle Vanessa sur le standard du côté de Saint-Pierre. Oui, Saint-Pierre. Allez, c'est parti du côté de Saint-Pierre. Le tirage au sort, le tirage au sort. Bon, allez, est-ce que... Oui, bonjour. Bah oui, i mank in zéro. Oh là là, oh là là. Allez, c'est parti, Vanessa. Bon. Ah bah ékout, i baskil dirèk sur la messagerie, mais c'est pas grave. Allez, c'est parti, nou sava sur le standard. Et oui, nou sava sur le standard. Kisa nou apèl ce soir ? Nou apèl Anaël, mi koné pa ousa i sort, mé nou va apèl aèl. Nou apèl Anaël du côté de Bras-Panon. C'est parti, Anaël sur le standard. Anaël. Lé vré, hein, Anaël sur le standard du côté de Bras-Panon. Le temps que je fais ça par ici, ben voilà, c'est cool, hein. Allez, c'est parti, on lance l'appel. Free, bonjour. Ah, au moins ça sonne, hein. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonsoir. Oui, c'est qui ? Mé lé bien sur le portable de Anaël ? Oui. Oui, Anaël, bonsoir, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mé mèrsi. Alors, ah, ça, c'est le jeu, ça, non ? Ça, c'est quoi ? Trop. Je comprends pas, c'est qui ? Bah, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Ah oui, oui, c'est ça, c'est ça, oui, oui. Oui, oui, c'est ça, c'est ça. C'est ça, mi di, c'est le jeu. Quel jeu ? Ah, oui, c'est ça. Ou demann amoin pa non, koman i lé ? Ah. Bon, Anaël, vous connaissez quoi le jeu ou pas ? Non. Bon, ben, mi anons la mauvaise nouvelle alors. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonsoir. Malheureusement, la réponn allô é ou pas a koté d'un pack cadeau ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour ce soir. Parske moin la pa di bonsoir. Non, parske ou la di allô. Oui. Voilà, é ou pas a koté d'un pack cadeau ce soir. Ah, il fallait dire bonsoir. Bah oui, falé pa di bonsoir, falé pa di allô. Ah, il fallait connaître. La, ma pas a koté sa vréman la. Bah oui. Aïe, aïe, aïe. La osi. J'aurais bien aimé un massage, hein. Ah, moin osi, mi noré bien émé in masaz. Bah oui, té, ou mèm, ah. Bon, é la bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM ce soir, Anaël. Ah, mi té sir, mi té sa demann, sa mèm, mèm, ah, mi lé an dirèk. Bah oui, bah shant in ti morso pou nou alor, Anaël, mi koné ou i èm bien shanté, hein. Ah bon ? Ah. Ou demann mon papa non, i gingn pa shanté ? Di pa moin sa. Non. Alé, shant in morso. Quelle chanson ? Ah, ben, ékout, mi sé pa moin, shant in morso, mé koné pa moin kèl morso ou vé shanté. Shant aou koman ou ral sa. Koman ? Shant lo morso Aou koman ou ral sa. Ah, ah. Di amoin, aou koman ou ral sa, ou. Ah, bin, min droit, min gosh. N'importe quoi, Aurélie, Anaël. Mi apèl Aurélie. Ah, ou pèrtirb amoin. É apré, kosa i di apré ? Apré, kosa i di ? Di voilà, mi ariv, fé lo masaz. Ah, dakor. Ah, bin, ou lé konsiant ke ou la pa gingn lo masaz. Ah, oh. Ah. Sé pa grav, alor. Bon, ou vé mi lès aou in ot shans ou pa ? Oui. Bon, ou lavé partisipé o jeu Floralis par SMS au 80 90 le 17 janvier 2021 à 7 heures passées de 9 minutes et 38 secondes pour un séjour pour deux personnes. C'est bien ça ? Ah, ma la zoué lo jeu la ? Bah oui, ou lavé zoué o jeu la, ou rapèl pi ? Lané dernièr. Ah non, sé 17 janvier 2021. Bah oui. Ah ouais, lé vré ke ma la zoué, mi rapèl pi. Ah bah oui, ou na mèm. Mé ma pa gagné. Bah oui, ah, ou si ou na la mémoir kourt. Sé vré, lé vré. Ah, manz in pé poison, mon noir. Ah. Ah, bon, alor, Anaël. Oui. Donk, mi lé pré a ofèr aou justement un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, le Floralis. Plus, le Floralis ? Oui, plus le pack cadeau ke vien de mi romèt an jeu. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Koné pa, hein. Ah, koné pa ? M'atann pa. Bon. Oh, mi koné pa. Bah, mi va dir aou kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM alor, Anaël. Bon. Alor, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté branz a désharz, kèl koté i aranz, kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Dakor, dakor. Ou la retenu ? Oui. Bon, bin, moin osi ma retenu. Bon. Alor, èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se soir ? Bin, kosa ou la gagné, lo Floralis ? Non, ou la pa gingn rien, hein. Pa gingn rien, hein ? Bah, ou la pa gingn rien, bin, ou koné pa le slogan. Sa. Ah là là. Anaël la dormi, don. Mèt ankor an dirèk la ? Kosa ou di ? Kanal, lé an dirèk dan télé, non ? Non, lé pa, bah, lé an dirèk dan télé, bah oui, bah, sé sa. Non, lé pa an dirèk dan télé, mé an dirèk a la radio. Mé malérèzman, i kap pa su Bras Panon é nou lé an dirèk égalman sur la page Facebook de la radio Kayanm FM. Hein ? Bah oui, bah, voyons, bah, ou pé gardé, néna le dirèk sur la page Kayanm FM. Voyons, ékouté. Hein ? Bah, pa gingn rien. Bah oui. Nou lé débu du moi, larzan pankor viré. Eh bin, lé vré, an fèt, lé normal, i tonm pa dési, parske nou la pa dan lès. Bah alor, fo sava dan le nor, abit Sin-Dni. Oui, ouais, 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 ouais. Bon, Anaël, èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se soir ? Bin, big up Kayanm FM. Ah, bin, lé bon la, big up alor. An tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Allez, bonne soirée. Allez, merci, ciao, bye bye. Bon, kan mèm, hein. Anaël, on diré li vien révéyé. Kan mèm. É nou sava du koté de Sainte-Anne, nou apèl, non, pa du koté de Sainte-Anne. Ma la tronpé. Nou sava du koté de Saint-Benoît plito. É nou apèl Stacy. Ah, deux personnes du côté de Saint-Benoît. C'est bien ça. Allez, nou apèl Stacy. Et après, ensuite, nou apèl Maïva sur le standard du côté de Saint-Benoît. C'est parti dans le jeu le ni allô, ni bonsoir sur Kayanm FM jusqu'à 20 heures. Et à partir de 20 heures, la rubrique Tropical Girl avec notre charmante animatrice Anaëlle ce soir. Oui, c'est première fois midi, hein. Allez, c'est parti sur le standard, i apèl. Si, on appelle encore Stacy. É moin ékout. La. La, mé moin ékout. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Bonsoir. Bonsoir, oui. Mi lé bien sur le portable de Stacy ? Oui, c'est bien moi. Oui, Stacy, bonsoir. C'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, lé bien ? Oui, ça va bien, oui, merci. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Oui, sé sa, sa va osi bien. Ah, ba, moin lé la, dousman, konm ti poi dan boukané brinzèl, rougay sosis, gro piman èk poison. É fé ri aou. Non. Oui. Bon, alor, Stacy, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Chou. Ba, ékout, sé bien, oh, la movèz i ariv zamé sèl. Ba, koman sé, ba, anfin, in bone nouvèl i ariv zamé tousèl. Sé pa koman sé, ba, donn la bone, apré donn la movèz, alor. Bon, ba, lé bon, alor. Ba, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio se soir, hein, sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Stacy. Ah, dakor. Ah, ok. Voilà. É la movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonsoir. Malérèzman, ou la réponn allô é ou pas a koté d'in pak kado se soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour ce soir. Oh là là, mé domaz alor. Ah, ba oui, ou la vi demoun Sin-Bénois koman i lé ? Ah. Oui, vit aou. An plis ke sa, na le van. An plis ke sa, na le van, la, i konpran pa kosa i di. Oui, oui. Ah. Le van i souf. Ah oui, le van i souf. I souf. Oui, oui, oui. Ah, bon, Stacy, ou lé désu ou pa ? Ben oui, ékout, noré pu fé relax, avoir in ti pé, in ti masaz, konm i di, mé ah, bon, tanpi. Té, moin osi, hein, kan mèm, hein. Ah, moin osi, moin anvi de relax, moin, hein. Sé bien sa, de tan zan tan, hein. Ah oui, masaz, tousala, oui. Ah oui, sa osi, mi noré bien émé, tu vois. Oui. Mé bon, hein, la, konm i di, la shans ti poul é pa la shans ti kanar, hein. Exactement. Mé apré, kan lé dé i ariv dan marmit, lé bon osi, hein. Ah, té. Bon. Waouh, la ou tap sa, la, hein. Eh ben. Eh ben. Ma sèr, ton jou la fé mal mon zorèy. Ah. Bon, Stacy, mi lès aou kan mèm in ot shans, hein. Sé bon ? Koman ? Mi lès aou in ot shans. Oui. Bon, alor, ou lavé partisipé o jeu Floralis par SMS au 80 90 le 18 janvier 2021 à 11 heures passées de 59 minutes et 34 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, c'est bien ça. Bon, alor, mi lé pré a ofèr aou justement un séjour pour deux personnes à l'hôtel Floralis. Oui. Plus le pack cadeau que vien de me remettre en jeu. Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Stacy ? Mince. Mince, mon Dieu, sé déza la, lèr aktièl, néna dé troi dat, mi oubli bann dat inportan, la ou parl la mintnan. Ah bah oui, bah, é si ou oubli la, bah, la fo manz poison, hein, koman i fé, hein ? Mi èm pa poison, moin, mi èm la viann. Ah. Gard sa. Eh, di, ah, mi èm pa poison, mi èm la viann, moin. Ah, kèk moin ke ou la. Ah, mi èm pa la viann, moin. Ah, apré sa di, kan i tap sa la min la, mon noir. Ouh ! Le meilleur. Ah. C'est bon, Dieu te donne, mais ouais. Ouais, demoun sa, koman i lé ? Ah, bah oui, ou na rézon, ou na. Maman, j'ai un peu poisson, mais c'est non. Ou koné pa ? Mi rapèl pi. Demann, alor, mi va dir le slogan konplé de la radio, ka osi la proshèn foi mi rapèl aou, on sait jamais. Oui. Bon. Ma noté, ma mèt devan moin. Oui, ba, not, mèt devan ou, mi apèl pa ou. Ba oui, non, mi plézant, mi plézant. Bon, alor, ékout bien. Oui. Ékout bien, atann, mi pran mon vasiav. Alor, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i shanj, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Stacy. Mon Dieu, an plis, sé Dani ki di, maman, ta okin koté brinzèl i shanj. Ah oui, la, sé bon, non, brinzèl i shanj pa sa, non, sé ni shanj. Ba oui, ba, kan ou vien, si zamé ou vien o studio de la radio in zour, ou voi pa, dan la kour, la, ou néna rienk brinzèl. Tu vois, sé pa sa. Rienk brinzèl. Rienk brinzèl. Ba oui. Non, non, mi lé alèrzi légim, mi lé alèrzi légim, poison. Ah, ba oui, ah, moin, rienk la viann, mon Dieu Seigneur. Ouh là là. Karnivor, moin. Ah, ba oui. Té, pou sa manz demoun ankor, la ? Non, pa ankor, pa ankor. Ah, pa ankor. Ah, ou di pa ankor. Non, pa ankor. Pa ankor, mé bientôt. Bin, si la viann pou mèt dan marmit, ma koup in pié. Eh bin, ou lé sérié, ou, in ? Ah, i fé pèr kan mèm, in ? Ah, mé i fé pèr kan mèm, in ? Ay, ay, ay. Ah non, mé mon Dieu, ah, vo mié pa invit aou a la radio, in, talèr. Talèr, ou va fé, an plis dan la kour, an plis dan la kour, néna pié banane, an plis, ah, ousa i pran fèy fig laba. Ah, mi la shos mé fèy fig, mi la shos la, mi mèt ladan, mi manz ali mèm. Ah oui, bin. Eh bin. Ah, mon Dieu Seigneur, la, ou fé pèr amoin vréman, la. Voilà, sa, Stécie, sa, Stécie du koté de Saint-Benoît. La vi koman i tap ali dan la vi. I tap ali dan, eh bin. Eh oui, ah. Ah, ou koman i di, ah, ou koman ou kay sa, ou ? Ah, pou di dan fèy fig. Ah oui, dan fèy fig, in, sa, sé sa. Ah, bon, Stécie, trêve de plaisanterie. Èske ou na in ti mésaz pou pasé an dirèk a la radio se soir ? Bin, mi pas in ti koukou a tout sak i a, tout lé pèrsone ki rokoné amoin. Bin, apré, bin, voilà. É lanimatèr, non, alor, lanimatèr i kont pou du bèr. Non, lanimatèr lé super agréab. Kosa la di, lanimatèr ou lanimantèr ? Lanimatèr. Ah, parske la, sa mi parl amoin lanimantèr, la. Lé pa bon ditou, la, in ? Non. Lé pa bon ditou, la, ma fiy. Non, lanimatèr, lanimatèr. Ah, dakor, lalimantèr. Voici té di lalimantèr, mé koman ? Ah oui, lé pa bon, la. Bon, Stécie, mi souèt aou in trè bone soiré, an tou ka. Oui, bonne soirée. Mèrsi, alé, ciao, bye bye. Bye bye. Ah, bin, lé sérié, mon noir. Ah, bin, on aura tout vu, hein, dans cette émission. Ah là là. Alors, j'ai perdu le fil des tirages au sort pour ce soir. Alors, le temps que ça réactualise sur le jeu, d'ailleurs, pour ce soir. Donc, le rendez-vous jeu, ça sera aux alentours de 20h30, en tout cas, pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel également. Bah, écoute, bah, il y a 1000 euros cash à gagner jusqu'à 21h. Oui, allez, on va là. Oui, 1000 euros cash pour ce soir, jusqu'à 21h en tout cas. Si zot i vé tant de chance pour ce soir, évidemment, donc zot i anvoy cash par SMS au 80 90, cash par SMS au 80 90. Et voilà, on va retrouver la liste. On appelle Maïva du côté de Saint-Benoît toujours. Maïva du côté de Saint-Benoît. Peut-être une coïncidence, je sais pas, hein. Alors, est-ce que ça sonne ? Bon, quel dommage. C'est pas grave. Allez, nous, ça va de l'autre côté. On appelle Fabienne du côté de Saint-Paul. C'est parti, Fabienne du côté de Saint-Paul, dans le jeu le ni allô ni bonsoir. Le ni allô ni bonsoir. C'est parti. Où tout le monde est chaud, hein. Bon, en tout cas, il y a eu quand même une gagnante la dernière fois. Allez, Fabienne, sur le standard. Votre correspondant n'est pas joignable pour le... Ah bah écoute, si il est pas joignable, c'est pas grave. Nou pas de l'autre côté, nou apèl Sabrina, sur le standard du côté de Saint-André. Sabrina. Apré, kèk, mi sa di Angela. Non, c'est Sabrina. Allez, c'est parti. Sabrina sur le standard. Allô, allô, allô. Voilà, souri i plane in pé, hein. Sé vré, hein. La souris est en souffrance. Bon, ben, sé pa grav, Sabrina. Sé pa grav, hein. On appelle Sonia sur le standard du côté du Sud Tampon. C'est parti, Sonia, sur le standard. Pour ce soir. Pour ce soir, on appelle Sonia. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonsoir. Allô ? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir. Mé lé bien sur le portable de Sonia ? Oui. Oui, Sonia, bonsoir. C'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? C'est qui ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Ou voi pa sé koi sa, moin ? Hein ? Ou voi pa sé koi ? Ou voi pa sé koi ? Alor, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Par la bone ou la movèz ? Ou va konprann dan in instan. Allô ? Oui ? Oui, oui. Alor, par koi mi komans ? Par la bone ou la movèz ? Ah, ben, fé ninport. Ah, ben, va démaré par la movèz nouvèl. La movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonsoir. Malérèzman, la réponn allô é ou pas a koté d'in pak kado ce soir, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour ce soir, Sonia. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce soir sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Ah, d'accord, ok. Ah, bah oui, hein. Ou voi demoun Tampon koman i lé ? Ah. On l'a vu, lé très réticent. Bon, Sonia, ou lé désu ou pa ? Ah ben, in pé kan mèm, ben, mi atandé pa sèt apèl-la, moin. Ah ben, moin non pli, mi té koné pa si mi té sa apèl aou. C'est le hasard qui fait bien les choses. Bon, parce que vous avez participé au jeu Floralis par SMS au 80 90 le 18 janvier 2021 à 16 heures passées de 2 minutes et 3 secondes pour un séjour à l'hôtel. Ah, ben oui, c'est vrai. Voilà. C'est vrai, en plus, ouais. Donc, elle était tirée. Et la radio, c'est quoi ? Kayanm FM. Kayanm FM ? Yes. Et dans le sud, c'est combien, ça ? Alors, i kap pa dans le sud, mais en revanche, sa va sur Saint-Denis un séjour, sa kap sur 106.9, du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie, Sainte-Suzanne et Saint-André. Également, on peut écouter sur Internet, également. Ok. Ben, la, mi gingn pa rien parske moin la di allô, alor. Bah oui, bah, d'où le jeu, le ni allô ni bonsoir. Bah, apré, kan ou dékrosh le téléfone, normalman, sé allô promié, apré, sé bonsoir. Ah, moin, mi di pa allô, mi di koi ou vé, koi ou vé. Non, moin, sé allô kan ou dékrosh le téléfone, mé mi manz pa. Bah oui, logiquement, c'est ça. Logiquement, c'est ça. Logiquement, c'est pour ça qu'on appelle le jeu le ni allô ni bonsoir. Parce que la plupart des personnes qui répondent allô, tout simplement, hein. Ah, d'accord. Mais on est à 99% des personnes qui répondent allô dans ce jeu. Et c'est pour ça, ma mèt le slogan, hein, donc le jeu où tout le monde échoue. Ah, d'accord, ok. Bah oui, la prochaine, peut-être, alors, à l'occasion. Même le jingle, attends, attends, mi fé ékout juste le jingle du jeu, là, alors. Ni allô, ni bonsoir, le jeu où tout le monde échoue. Kosa ou di ? Ben, déjà, mi antann trè fèb tanzantan, donk, konm ki diré, ma pa antandu ce générique-là, mé mi antann pa dan le sud non plus. Ah, bah oui, bah aussi, habite dans le Nord. Bah, on a l'occasion, ça. Bah oui, bon, mais là, c'est quand même une autre chance, Sonia, lé bon ? Hein. Bon, é la, nou va voir si lé bon. Mais bon, ça m'étonnerait. Mais là, c'est quand même une autre chance. Bon, au cas où, on sait jamais, peut-être que, peut-être que. Bon, voilà. Comme on avait participé au jeu Floralis, d'ailleurs, donc, mi lé prêt à offrir justement un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau que vien de me remettre en jeu. Si ou di amoin, si ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Sonia ? Ah, ben, sé difisil pou moin, parske mi lé dan le sud, koman mi fé sa ? Ben, sa mèm. Aïe, aïe. Atann, ma voir, ma ransègn amoin. Ben, ransègn amoin in pé. Le slogan Kayanm FM, sé koi ? Ben la, ma pa d'idé. Koi sa ? Bon, bin, mi va dir... Non, mé pétèt sé in kayanm konm la mizik, alor, pétèt. Hein ? In kayanm konm la mizik, pétèt, mé... Non, sé in fraz. Sé koi ? Sé in fraz. Kayanm FM, sé sa ? Non, ou néna le non, mé ou na poin le slogan. Alor, mi va dir aou le slogan konplé, épi la proshèn foi, si mi rapèl aou, on sait jamais, pétèt ke, voilà, koi, mi rapèl aou, on sait jamais. Pétèt la shans va sourir amoin, pétèt. Kosa ou di ? Pétèt la shans va sourir amoin. Oui, bin, la shans i souri touzour, sa. Défoi, li boud in pé, mé i souri kan mèm. Kan le moi i vien. Voilà, sé sa. Bin, alor, ékout bien, mi di aou le slogan, épi sé la proshèn foi, mi rapèl aou, on sait jamais. Alor, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou. Kèl koté branz i shanj, kèl koté i arash, kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Bin, lé bien le slogan, par kont. Ah oui, très, très bien. Sé bon, mèrsi pou La Rényon, ouais. Bin, sa mèm, mèm. Bon, Sonia, èske ou néna in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se soir ? Bin, bonjour tout la fami dan le sud. Épi mèrsi Radio Kayanm FM, alor. Ah, bin voilà, mèrsi. Alé, sa jour, moin, on va écouter. Bah oui, ékout, i kap sur Internet an plis. Ah, d'accord, ok. Bon. An tou ka, mi souèt aou in trè bone soiré. Merci à vous aussi. Merci, allez, ciao, bye bye. Bye. Allez, 19h53 sur la radio pour ce soir. Allez, nou sava du koté de l'Entre-Deux. Oui, du koté de l'Entre-Deux. L'Entre-Deux, nou apèl Marine. Sa, oui, Marine. Du koté de l'Entre-Deux. L'Entre-Deux. Èske l'Entre-Deux i koné le slogan ou pa ? Sé parti. Ah, ma pi mon, la baz. An plis, la souri dan soufrans, la, sé pa bien, sa. Kosa la fé, mon souri ? Hein ? Sé pa bien, sa. Bon, bin, sé pa grav, sé pa grav. Nou sava du koté de, bin, nou sava du koté de Tampon ankor. Nou apèl Rachel. Du koté du sud de Tampon. Sé parti. Sé parti, sé parti. Allez, Rachel, sur le standard pour ce soir. Dans le jeu, le ni allô, ni bonsoir. Dans 5 minutes, le rendez-vous, enfin, le rendez-vous, justement, Tropical Girl. Bon, alé, dernié apèl pou, ah, ma la pèrd le fil. Ma la pèrd le fil kondiktèr, anfin, le fil de tirage au sort. Oui, il est vrai que la souris lé in ti pé an soufrans é li apuiy ninport koman. Anfin, le kursèr, an fèt, li apuiy ninport koman. Bon, si na le tan, bon, le tan ke mi refé sa, le tan mi fé la manip de ce soir sur la radio. Alor, donk, nou fé par isi, mi fé an dirèk avèk zot, in, bin voilà, nou fé par isi, nou fé, nou klik par isi, voilà, le tan ke i aktializ, voilà, sa sé fé. Mi sava par isi, voilà, é mi sava la dsi. É bin voilà, donk nou apèl Jennifer du koté de Saint-Philippe. Jennifer, é sa sera donk le dernié apèl. Néna in pèrsone inkoni ki apèl an se moman, bin non. Bin non, in, je décroche pas les numéros inconnus, hein. On appelle Jennifer sur le standard. Oui, bonjour. Ah bah oui, ah osi, ou mèt le numéro très loin. Pourquoi tu me fais ça ? Allez, c'est parti, Jennifer sur le standard. Et ça sera donc le dernier appel. Allô ? Allô ? Oui, quel dommage, bonsoir. Oui, bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Jennifer ? Oui. Oui, Jennifer, bonsoir, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah bon, sé, mé bien, mèrsi. Alor, Jennifer, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans ? Par la bone ou la movèz ? C'est quoi ? Mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? La movèz. La movèz nouvèl, sété le jeu, le ni allô ni bonsoir. Malérèzman, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'in pak kado se soir, notaman donk in kofré de parfin plis in masaz relaxan. Voilà la movèz nouvèl, Jennifer, pou se soir. Oui. É la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Jennifer. Oui. Voilà. On diré, oui, on diré lé trè rétisan. Ba, demoun Saint-Philippe, koman i lé ? Ah, ouais, i kroi pa moin. Ou kroi pa moin ? Non. Alor, mi va mèt aou le jingle de la radio Kayanm FM. Atann. Bouz pa. Voilà, mi mèt sa par isi, voilà. Kayanm FM, 106.9 FM. Alor, ou la vi ? Oui. Bon, ou la vi, nou lé an dirèk, vréman, in. Alor, mi pé lans aou dot jingle, in. Atann, mèt aou le jingle de 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. C'est quand tu vas mettre des paillettes dans ma vie, vie, vie. Ou la vi, in ? Oui. É la, mi pé mèt aou sa. La, zot la fé in lérèr, la. Ah, ah. Ah oui, la, ou la fé in lérèr. Bon, trêve de plaisanterie pour ce soir. Jennifer, ou lé désu ou pa ? Pardon ? Èske ou lé désu ? Bah oui. Ah, bah oui. Gard koman i di amoin sa, bah oui. Ah, mé lès kan mèm in ot shans, lé bon ? Ok. Alor, ou lavé partisipé o jeu Floralis par SMS au 80 90 le 21 janvier 2021. Ah oui, 21 janvier 2021. À 21h passées de 52 minutes et 28 secondes pour un séjour à l'hôtel, c'est bien ça ? Oui. Alor, donk, moin, mi lé pré a ofèr aou, justement, un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt an jeu, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Jennifer ? Ben, pas du tout. Aïe, aïe, aïe. Bon, ben, mi va dir aou kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, au cas où, si mi rapèl aou la proshèn foi. Alé, bon ? Oui. Alor, ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Jennifer. D'accord. Ou la retenu ? Non. Ah, ben voilà, ou la fé, mé koman, si, mé ou la pa retenu, mé bon, sé pa grav. La proshèn foi, ou pas a koté de 1000 euros, donk lé pa grav pou ou. Ben, ékout, sé pa ma fot, hein. Oh là là, Jennifer est très foutan, hein. Ouais, demoun Saint-Philippe, hein. Ça se voit, les personnes du côté de Saint-Philippe, hein. Jennifer, kom ou lé le dernier appel pour ce soir, justement, nou ofèr aou, enfin, mi ofèr aou une carte multipass. Èske ou koné sé koi la carte multipass ? Non plus. Non plus. Alors, la carte multipass, en fait, c'est une carte permettant de bénéficier pas mal de réductions de 10 à 40% toute l'année et en illimité auprès du réseau de différents partenaires. Voilà, donc avec notre partenaire, donc, Savings, on salue quand même de passage. Mi rapèl aou hors antenne pou voir koman rékipéré out carte multipass. Lé bon ? Ok, d'accord. Èske ou na in ti mésaz a fèr pasé an dirèk a la radio ce soir, Jennifer ? Ben, bonne soirée à tous les auditeurs et bonne soirée à vous aussi. Ok, ben merci en tout cas, Jennifer. Mi souhaite une très bonne soirée également. De rien. Merci, allez, ciao, bye bye. Merci. Il est déjà 20h sur la radio pour ce soir également. On balance, justement, alors, ma vien de appel, donc non, c'est pas bon, non, non, c'est pas ça. Alors, Marc Lafo sponsor, et puis la rubrique Tropical Gala avec Anaël, et puis la suite de la musique, en tout cas sur la radio, de votre émission avec Dany jusqu'à 21h, justement, en mode couvre-feu, hein. Allez, à tout de suite. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous propose ses différentes formules. Sandwich gratiné, sandwich crudité, sandwich américain, panini, croque-monsieur ou encore ses fameux croque panini. Les formules assiettes, salades et bien sûr nos hamburgers. N'oubliez pas, dessert, crêpes, gaufres, glaces, boissons fraîches. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous accueille du mardi au samedi de 11h à 18h et le dimanche de 15h à 19h. N'attendez plus, passez votre commande au 06 92 34 94 28. Une seule adresse à retenir, votre glacier Les Arcs-en-Ciel, rue Montfleury, à côté du cinéma Cristal à Saint-Benoît. Le Boxing Club de l'Est à Saint-André-Cressonnière vous propose des cours de savate boxe française et savate forme. Venez découvrir les sections sport santé bien-être pour les seniors et les personnes en surpoids. Une séance d'essai gratuite. Venez faire partie de la BCE Family. Pour toute information, appelez le 06 92 79 72 06 ou le 06 93 40 66 21. Site Facebook BCE Savate Boxe Française. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Coucou les girls, mi èspèr ke zot lé an form é de bonne humeur. An tou ka, moin, kom a shak foi, an plèn form. An tou ka, kom moin lé avèk zot, sé toujour de la joie. Franchement, i fé plézir, hein, kom i di, mi, koman dir, mi pèrd mé mo, tèlman mi gingn pi kozé, ma fine ariv kom Dani, moin la, mi gingn pi kozé. Ékout, i fé vréman plézir, kom mi rotrouv azot asé souvan, hein, mi kroiz lé jan ki di, oui, lé super sak zot i fé, sa i fé bien rir anou, lé top. Moin la pa labitid d'ékout se janr de program, é mintnan, dopi mi ékout azot. An tou ka, mèrsi ankor. É zordi, de koi mi sa parl azot ? Dani, est-ce que tu es présent là parmi nous ? Est-ce que tu m'écoutes là ou tu fais semblant de m'écouter comme d'hab, hein ? Donc, non, mais ah, ou fé toultan sanblan d'ékout amoin. J'adore, j'adore ta chevelure. Ah, j'adore. C'est parce que je le vaux bien. Alors, aujourd'hui, mi sa parl d'in afèr trè inportan. Oui. Franchement, Dani, mi parl de bouf, la, aujourd'hui. Ah, de quoi ? De bouf, de manger. Ah, d'accord, oui, pour avoir un peu plus de graisse. Voilà, non, pour avoir une taille fine, bien évidemment. Non, mi rigol. Mé an tou ka, mi sa parl de kékshoz de trè tandans, d'après ou. Mi parl de nourriture, c'est quelque chose de très tendance. Dernièrement, les infos la beaucoup parlé de ça. D'après ou, de koi mi sa parl ? É sé kékshoz ke ma déza testé la pa lontan. Si, kom ou yèm okip amoin dési mon Facebook, mi pans ke ou la vi. Alors, dernièrement, non, ma pa okip aou, non, ma préfèr okip... Ah, dernièrement, ou la pa okip amoin ? Non, dernièrement, non, ma pa okip aou, an fèt. Mi okip toultan d'ot pèrsone. Mé mi san amoin vèksé pou le kou, la. Mi san amoin vèksé pou le kou ke ou la pa okip amoin, parske dabitid, ou yèm okip amoin, mé la, Ben non, ben, il y a tellement d'animatrices dans cette émission, donc mi préfèr, on a tellement de monde pour occuper. Voilà, c'est ça. Non, mais effectivement, peut-être ma la pas à côté de l'info, ouais. Ékout, an plis, ma la tir dé foto magnifik. De koi mi sa parl azot ? De kékshoz de trè tandans, sé le brunch. Ah oui, effectivement. Est-ce qu'on a déjà entendu parler du brunch ? Effectivement, ma la vi, ou la vi, ben voilà, ou yèm okipé. Ma la entrevu, d'ailleurs. Entrevue Chaude-Mur, d'ailleurs, avec coup de pied, tranquille, voilà. Oui, ti foto. Voilà, tranquillou, au bord du lagon de la Saline. Et oui, marmay, nou antann souvan parl de sa, lé devenu très, très tendance. Na notamment plein d'adresses dans l'ouest de l'île qui devient incontournable. Eh ben oui, c'est le brunch. C'est quelque chose ke lavé pa labitid d'èt dan nout vokabulèr, notamment, ben, les anciens, excusez-moi de dire ça, mais c'est vrai ke lavé pa labitid d'antann vréman cette, comment dire, ce vocabulaire. Bien évidemment, c'est un vocabulaire plus anglophone, hein. De nos jours, nou, nou yèm bien itiliz sa, hein, comme les baby shower, les wedding cakes, ce genre de trucs. Eh ben oui, le brunch, c'est devenu très tendance. Ma la moin-mèm testé, na à peu près 2 semaines, sur une adresse sur l'ouest de l'île. Et franchement, i détone. Honnêtement, avec les nouvelles mesures sur lesquelles, ben, nou lé oblijé de tenir anou, hein, les restaurateurs la dû revoir un petit peu zot manière de travailler et élargir un peu zot, comment dire, zot horizon, hein, zot plage horaire. Et quelle est la bonne idée ? Pour une fois, c'est pas une fausse bonne idée, comme dirait dans le film. C'est vraiment le moment où les gens i adorent apprécier, c'est le brunch. Le brunch, c'est quoi ? Eh ben, le brunch, c'est un moment qu'on passe généralement en matinée, qui peut se prolonger jusqu'à l'heure du déjeuner. Pourquoi ? Parce que le brunch, il est très, très, très varié. Kom mi dizé azot, hein, kom lé restoran mintnan i pé pi ouvrir le soir, zot i pé ouvrir ke le midi, é bin, l'objectif, sé de fèr plin, hein, kom nou pé dir, fèr le plin la journé. É qu'est-ce qui est mieux pour pouvoir faire le plein la journée ? Bin, sé de proposer également une offre spéciale le matin. É sé vré ke nou lé souvan sur les petits classiques comme le petit déjeuner, mais c'est bien plus qu'un petit déjeuner, hein. La tendance brunch s'installe vraiment en France ou à La Réunion. Si zot i vé pas des moments chaleureux avec les proches autour d'un délicieux menu, c'est l'occasion d'organiser un brunch avec des plats pleins de diversité alimentaire. Rien à voir avec un pique-nique. Le brunch, c'est vraiment un moment de régal qui rapproche, pardon, plus de personnes. Malgré les challenges quotidiennement qui éloignent la plupart des gens avec un brunch, vous pouvez rattraper les moments conviviaux perdus. Et c'est ce que beaucoup de gens i fé en ce moment, hein, parce que c'est vrai que nou na pi tro le droit à pique-niquer, et cetera. Et le bon moyen, parce que nana aussi des adresses proches de la plage, qui permettent azot d'allier à la fois détente, mer, et à la fois, ben, un petit moment de convivialité avec les proches. Pas besoin de forcément de l'organiser à la maison, car, kom mi di azot, hein, na mèm dé restoran i propoz. Parske nou pé fèr nou mèm é nou pé osi alé an restoran. É zis a la fin de la ribrik, ma va zis donn azot kèlk ti astuces pou organiz in bon brunch shé zot, si zot i vé. Parske ma la déza fé osi a la mézon. Mé sé vré ke ma la voulu tèsté in ti pé osi lé brunch ke nou pé propozé. É notaman, mi lans amoin in défi. Si tout va bien, pandan lé vakans de juiyé, mi sa fé vréman une route du brunch dans l'ouest de l'île. Oui, ma la nom sa la route du brunch, comme la route du rhum, la route de la gastronomie, la route de ceci, cela, on sait pas. Moi, j'ai inventé la route du brunch Dany. Et franchement, moi, je vais vraiment essayer de tester un peu toutes les adresses et pouvoir, ben, vous partager un petit peu les bonnes astuces, les bons rapports qualité-prix, et également, on va dire, mon classement du meilleur, la meilleure adresse brunch qu'on peut retrouver dans l'Ouest. Bon, c'est encore à discuter, c'est pas encore fait, mais normalement, je le fais sur les prochaines vacances, longues vacances de juillet. On verra, je vous tiendrai informé. Donc, qu'est-ce que le brunch ? Le brunch, c'est le diminutif de deux mots. Brunch vient humblement de breakfast, hein, ou lunch, et lunch. Donc, breakfast, c'est le petit déjeuner, et lunch, c'est le déjeuner. Comme je vous disais, c'est un mix entre le petit déjeuner et le déjeuner. Il est encore désigné par mi-déjeuner et est une combinaison faite des nutriments sucrés et salés. Donc, c'est un mélange de sucré salé au niveau du repas. Donc, dans ce repas pris entre 11 heures et 15 heures, se retrouvent les menus et les boissons servis au premier et au deuxième repas de la journée. Donc, comme il disait, donc, il peut être d'abord tout ce qui est sucré, petit déjeuner, chocolat chaud, café, cappuccino, jus pressé également, tout ce qui est viennoiserie, tartines, et cetera. Et ensuite, il y a la partie lunch où on a plus tout ce qui est salé, ça peut être des crêpes salées, ça peut être le riz chauffé à La Réunion, hein, parce qu'on propose aussi le riz chauffé, ça peut être des tartines plus salées. Donc, le brunch est un concept américain initié pour occasionner les moments de régal en famille. Donc, pourquoi les brunchs ont beaucoup de succès en France ? Ben, les brunchs ont beaucoup de succès en France parce qu'ils ont été associés au service de restauration de divers restaurants. Donc, la complexité et l'équilibre des menus brunch sont ceux qui séduisent le plus les Français. Ainsi, le fait que le brunch soit un mélange de plats, entrées équilibrés, desserts, y compris les boissons, le rendent plus intéressant. Donc, la créativité mise dans le concept brunch occasionne la sortie de bon nombre de personnes. Donc, comme disait azot, hein, à l'heure d'aujourd'hui, nou pé pi sortir la nuit. Donc, ce que nou fé, ben, nou viv le jour. C'est ce que m'avé mis notamment sur mon profil Facebook. Eh ben, écoute, nou gingn pi viv la nuit, ben, allons vivre le jour à fond. Eh ben, c'est pour ça que le brunch, c'est un bon moyen de pouvoir sortir et allier moment convivial et détente également. Donc, Que trouve-t-on dans un menu pour bruncher ? Donc, une diversité de produits est proposée au brunch. À la base, le brunch est composé des repas du midi, comme les rôtis de viande, du bacon, les saucisses et des fruits. Il peut aussi être composé de céréales, viennoiseries. Et pour le moderniser encore plus, des menus comme les saumons fumés, la salade, les sandwichs au thon sont proposés. Ces mets sont accompagnés de différentes boissons et jus de fruits. À La Réunion, ce qu'on fait, c'est qu'on adapte aussi un petit peu, comme je disais tout à l'heure, aux habitudes réunionnaises. Il y a le fameux riz chauffé qu'on peut retrouver. On retrouve aussi des bowls, des bowls, B-O-W-L-S, bowls. Donc, c'est vraiment des bols où on peut composer avec du céréales, des fruits, du chocolat, enfin bref, plein de choses très intéressantes. De plus en plus, on met en avant aussi le bio et le bien manger, le healthy, comme on peut le dire en anglais, donc bien manger. Donc, les avantages d'un brunch. Pour les travailleurs, un brunch est l'occasion de rompre avec le déjeuner solitaire ou les déjeuners en groupe, souvent trop sérieux et parfois même ennuyeux. Donc, les brunchs, notamment, que ce soit chez nous, à Paris ou autre, hein, rapprochent les personnes qui se côtoient au quotidien, mais qui développent à peine des relations d'amitié ou de sympathie au sein de leur entité. Donc, rien que la présence de couleurs ou encore de ces diverses recettes brunch sur les tables égaye cet instant de dégustation et les rend moins stressants et ou crispants. Les bons coins pour se régaler sont transformés aujourd'hui par la tendance brunch, qui indique vraiment les meilleurs lieux de restaurants proposant des menus vraiment très variés. Plus besoin de rechercher longuement où bruncher, hein, parce que c'est vrai que, bon, nous, encore à La Réunion, il y a encore des choses à se développer. Mais dans l'Ouest, en tout cas, on a pas mal de belles adresses, même dans le Sud. Après, je pense que ça reste à se développer un petit peu ailleurs, hein, parce que c'est vrai que c'est quelque chose qui peut changer un peu les mentalités, hein. On a bien vu, hein, on a beaucoup de tendances à La Réunion qui maintenant s'y prêtent bien, même si c'est pas vraiment des choses qu'on a l'habitude de faire ici. La tendance brunch a incroyablement eu un impact positif sur le chiffre d'affaires des restaurants. Je pense que même à l'heure actuelle, ça leur fait beaucoup de bien. Ça leur permet vraiment de, comment dire, de sortir un petit peu la tête de l'eau, même si, on va dire, hein, le brunch n'est pas encore rentré dans les mœurs, hein, mais moi, je vous le conseille. Moi, j'ai passé un moment, mais incroyable, sur les côtes ouest de l'île. Un brunch, ça change un petit peu, parce que c'est vrai qu'on n'a pas l'habitude d'être au restaurant à 9 heures du matin. Mais voilà, ça fait plaisir. Comment s'y prendre pour organiser un brunch idéal ? Donc, contrairement au pique-nique ou camping, les brunch parties ne nécessitent pas de dévaliser une partie de sa maison pour un lieu éloigné. Le brunch s'organise également chez soi. On n'est pas obligé de faire à l'extérieur de chez soi. Idéalement, c'est une pause dégustation festive qui mérite d'être célébrée dans un jardin, par exemple, ou dans un espace aéré de la maison. Cette mesure consiste à favoriser le libre déplacement de la famille et de tous les proches conviés au brunch party. Aussi, tout ce qui peut faire plaisir comme nourriture est la bienvenue. Mais des repas de longue cuisson ou des plats trop encombrants peuvent casser le concept brunch. Donc, il faut vraiment miser sur des petits trucs qui a, on va dire, à picorer, si je peux me permettre. Donc, des idées de brunch impliquent vraiment des mets simples, mais équilibrés à déguster dans un cadre chaleureux. Il faut proposer des aliments croustillants, des pâtisseries qui ne sont pas trop fréquentes dans les repas de maison. Certains professionnels d'organisation sont également disponibles pour accompagner toute initiative de brunch. Une fois organisés dans les meilleures conditions, les brunchs favorisent franchement la franche rigolade, les discussions chaleureuses, pouvant calmer les tensions familiales. Un temps de repas est désigné par brunch lorsqu'il respecte le concept de la convivialité entre entourage et famille. Donc vraiment, c'est l'objectif. Le brunch est une manière festive de déjeuner en bonne compagnie avec ses amis et surtout, vraiment, les restaurants, ils cessent d'innover dans ce sens-là. La diversité des menus brunch proposés suscite vraiment la curiosité. Et moi, j'avais envie justement de vous expliquer un petit peu comment faire un bon brunch. Après, bien évidemment, ça reste personnel, hein, on va dire, les brunchs, même si c'est quelque chose de très populaire en Occident, c'est vraiment quelque chose qu'on peut retrouver dans tous les quatre coins de la planète. ke se soi a Dubaï, an Chine, ba, an Amérik, hein, sé normal vu ke sé né laba. Donk vréman, on peut essayer de s'adapter notre propre brunch. Moi, par exemple, j'ai déjà fait, où j'ai proposé des boissons chaudes, des boissons fraîches, et également des yaourts, du fromage, de la charcuterie, du bacon, les œufs, que ce soit brouillé, œufs au plat, omelette, de la brioche fait maison, bien évidemment, de la viennoiserie, du pain. Après, un bon petit riz chauffé avec aussi, c'est pas mal. Donc ça, c'est très sympa. Donc, comment organiser un brunch parfait sur votre terrasse, véranda ou autre ? Ben, il faut déjà faire une petite checklist quelques jours à l'avance. On va dire qu'entre 10h30, 11h, c'est l'heure parfaite pour organiser son brunch, parce qu'il faut pas que ça soit trop tôt, mais il faut pas que ça soit trop tard non plus, parce qu'il faut garder ce concept petit déjeuner, déjeuner. Donc, pour ce faire, vérifiez que tous vos invités puissent être à l'ombre déjà, parce que c'est vrai que nous, ben, en ce moment, il fait très chaud. Donc, il faut veiller vraiment à ce que ça soit un moment de confort. C'est le moment idéal pour conférer à l'espace une touche personnelle. Donc, vous pouvez faire un petit coin assez cosy, assez sympa. Donc, il faut savoir que le cadre est très important pour le brunch. Donc, prenez grand soin à la disposition et combinaison des couleurs sur la table. Il s'agit d'une réunion informelle. Il faut donc tout présenter d'une façon attrayante pour que vos invités puissent prendre les snacks tout en bavardant, le tout dans une ambiance détendue, amusante, agréable. En tout cas, voilà, tout ça pour être vraiment très détendu. N'hésitez pas à décorer la table avec des vases ou des fleurs. Cela apportera une touche campagnarde, accueillante pour tous ceux qui se sentent à l'aise. Ceux qui ont une piscine chez eux, n'hésitez pas à le faire autour de la piscine. Ceux qui ont un grand espace vert chez eux, un grand jardin, disposer des tables, un petit chapiteau, et cetera. Voilà. Mais par contre, évitez de trop surcharger et choisissez une décoration de type minimaliste, avec quelques do it yourself, comme on dit, quelque chose, quelques petits trucs faits maison et adaptés à chaque occasion, bien évidemment. Une bonne idée serait de remplacer les coupes traditionnelles par des canettes, par exemple. Enfin, voilà, c'est des petits trucs, voilà, assez sympas. Il faut offrir vraiment une grande variété d'options et combiner des plats sucrés et salés avec des aliments frais et naturels. Donc, jus et fruits, créer des petits paniers de fruits ou des bols de fruits frais, c'est assez sympa. Donc, des produits laitiers, des charcuteries, comme je disais, yaourt, fromage, du filet de poulet, et cetera. Donc, des pains, de la pâtisserie, de la viennoiserie, mais aussi quelques plats salés, des sandwichs, croûte de pain, salade. N'oubliez certainement pas les œufs. Et oui, c'est un classique du brunch, de l'omelette brouillée, comme vous voulez, à votre sauce. Voilà, n'hésitez pas à vous faire plaisir sur ce côté-là, les petits toasts et tout, enfin, voilà. N'hésitez pas vraiment à apporter de la douceur, mais également de la joie dans vos brunchs. Enfin, je sais pas, moi, Dany, j'aimerais bien t'inviter à un brunch un jour. Quand je vais faire. Est-ce que tu viens ? Chez toi, oui. Si je fais un brunch. Oui, chez toi, oui, du moment que... Et puis, invite aou la nuit, ben, mi invite aou pour le brunch, comme on dit. Oui, c'est ça, tu m'invites et, bah, ce sera le brunch, bah, d'ailleurs, si on peut organiser un brunch pour mon anniversaire, ce serait pas mal, hein. Comment te dire, comment te dire, bah, d'ailleurs, je dois organiser le brunch d'une amie, là. C'est son anniversaire bientôt. Oui. Donc, on va aller dans une adresse de l'Ouest, d'ailleurs. Je voulais dire aussi aux auditeurs et auditrices, je vais bientôt, enfin, peut-être tout à l'heure, mettre un lien sur ma page Anaëlle. Ouh là là, j'allais dire Nana, ça c'était à l'époque, ça, mon Dieu. Anaëlle, animatrice Tropical Girl. Donc Anaëlle, A N A apostrophe E L, animatrice Tropical Girl. Qu'est-ce qui t'arrive, Anaëlle ? Ouh là là, je perds mes mots, Dany. Je sais pas qu'est-ce qui m'arrive. Et du coup, je vous mettrai un lien où vous pourrez retrouver les meilleures adresses à La Réunion pour pouvoir bruncher, Dany. Voilà. En tout cas, moi, l'endroit où j'ai testé, c'est assez pas mal, comme je dis. Bah, écoute, notamment, un brunch organisé par Anaëlle, d'ailleurs, pour mon anniversaire, ce serait pas mal. Donc voilà. On va faire... Écoute, pourquoi pas, hein, ton anniversaire, là, il tombe, en plus, il tombe un samedi. Il tombe bien. Bah voilà. Il tombe un samedi. Bruncher un samedi, c'est tip top, hein. Franchement, c'est le meilleur moment. Voilà. En plus, il fera bon au mois de mai, donc tranquille, quoi, on sera à l'aise. Voilà, donc tout le monde est convié, hein. Ah oui, toute La Réunion lé konvié, vien azot au brunch organisé pour Dany. Mais bon, après, je sais pas où encore, hein. Ben, chez toi, voyons, chez toi. Il y a la piscine, il y a tout, donc en plus, pas sûr que tout le monde rentre dans la piscine, quand même, hein. Il y a des limites. Il y a des limites, quand même. À la démesure, hein. C'est pas Dubaï chez Anaël, quand même, hein. Non, c'est la Grèce, quand même, chez Anaël. Ouais, c'est de la graisse. Ouais, ouais, surtout sur mon ventre. Bon, quand même, hein, sur ce, Dany, moi, je vais quand même clôturer ma rubrique parce que j'ai parlé de bouffe, de bouffe, de bouffe, hein, ça donne envie de manger, mais voilà. Ça peut être des idées super sympas. Franchement, tapez brunch sur Google, sur Facebook ou autre, vous allez trouver plein de bonnes adresses. Ou sinon, comme je vous dis, je vais mettre dans quelques minutes un lien où vous pourrez retrouver les meilleures adresses où bruncher. Et suivez-moi parce que, comme je disais tout à l'heure, je vais peut-être faire la route du brunch sur des vacances. J'ai eu cette idée-là ce matin, donc si j'ai la possibilité de le faire, je le ferai. Donc c'est quand même dans un petit peu de temps, mais bon, voilà, hein, je suis pas en vacances tous les jours non plus. Donc voilà, on va essayer de tester ça et je pourrai vous partager mes meilleures adresses. Voilà. Donc sur ce, je vous fais de gros, gros, gros bisous les girls et vous dis à très bientôt. Bye bye. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi.